Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, ntawm no yog Hmoob Pages Channel News Roundup, kuv yog Txoos Khwb Xyooj. Peb Hmoob Pages Channel tau kev txhawb nqa los ntawm Vwj Legal LLC, yog ib lub tuam txhab hais plaub ntug, tus tswv yog lawyer Vwj Tswb nyob rau Saint Paul, Minnesota. Tus xov tooj yog 651 200 3961. Muas Lauj Chiropractic nyob rau Minneapolis, Minnesota, tus tswv yog Doctor Ntxawm Muas Lauj, yog ib lub tsev kho mob. Tus xov tooj yog 651 529 0202. Hmoob College Prep Academy nyob rau Saint Paul, Minnesota, yog ib lub tsev kawm ntawv. Tus xov tooj yog 651 209 8002. Eastside Thai Restaurant nyob rau Saint Paul, Minnesota, tus xov tooj yog 651 776 6599. Thiab peb tau kev txhawb nqa los ntawm Sober Fish Restaurant nyob rau Minneapolis, Minnesota, tus xov tooj yog 612 354 2544. Ntxiv no mus yog xov xwm. Niam txiv sawv daws, tus kab mob COVID-19 tshwm sim txiav tag nrho sawv daws txoj kev noj nyob. Tsis tas li ntawd, xov xwm ntau tsav ntau yam tawm nyob rau hauv social media ua rau niam txiv sawv daws muaj kev nyuaj siab. Yog li no, nyob rau State Department of Health los yog tsoom fwv sab saib xyuas kev noj qab haus huv nyob rau xeev Minnesota thiaj li tawm ib co lus kom sawv daws muab coj los siv xws li: ib, tsis txhob khaws tej xov xwm ntau ntau coj los cia rau hauv yus lub hlwb. Ob, yog thaum twg cov xov xwm no yuav tsim teeb meem rau yus tus kheej, yuav tsum tau so. Peb, thaum tsis xav hnov tej xov xwm lawm yuav tsum tau txav kom deb thiab nyob yus ib leeg ntsiag to. Plaub, yog paub hais tias yus tsis tshua xis neej lawm yuav tsum tau so kom txaus. Tsib, yog xav tau kev pab thaum yus tau kev tws lawm, mus rau Minnesota Mental Health Support Line mus nrhiav lawv tus xov tooj thiab qhov chaw nyob kom ze rau ntawm koj thaj tsam. Rau, yuav tsum pab yus tus kheej ua ntej yuav mus txhawj xeeb txog lwm leej lwm tus. Xya, khaws tej yam teeb meem tseem ceeb thiab zoo rau yus tus kheej xwb. Niam txiv sawv daws, qhov xov xwm tshaj tawm no yog tau kev txhawb nqa los ntawm Minnesota Department of Health nrog rau peb Hmoob Pages Channel. Tub Thoj yog ib tug ntawm plaub tug tub ceev xwm uas tau ua George Floyd tau tas sim neej lub 5 hlis tim 25 xyoo 2020 tas los no. Nyob rau lub 7 hli ntuj tas los no, Tub tus kws lij choj tau sau ib tsab ntawv mus rau Hennepin County Attorney tsev txiav txim plaub ntug hais tias kom muab Tub Thoj lub txim txo kom qis los yog muab tshem tawm, vim hais tias Tub yeej tsis tau mus txhom George Floyd los puas yog mus chwv George Floyd li. Tub tsuas yog tus sawv saib kom pej xeem ib ncig ntawd tsis txhob los cuam tshuam tub ceev xwm txoj hauj lwm xwb. Tsis tas li ntawd, Tub kuj tsis paub hais tias peb tug tub ceev xwm ntawd ho txhom thiab nias George Floyd hnyav npaum li cas thiaj li ua rau George Floyd tau tas sim neej. Raws li Tub to taub hais tias nyob rau hauv tub ceev xwm txoj cai thaum mus txhom ib tug tib neeg yeej yuav tsis ua kom tus tib neeg ntawd tas sim neej li. Tab sis nyob rau Hennepin County Attorney thiab State General Attorney uas yog cov muab lub txim tsub rau plaub tug tub ceev xwm no kuj tau hais rau Star Tribune lub 8 hli ntuj tim 25 xyoo 2020 hais tias nyob rau Hennepin County Attorney thiab State General Attorney uas yog cov muab lub txim tsub rau plaub tug tub ceev xwm no tau hais tias Tub yeej muaj lub siab pab peb tug tub ceev xwm ntawd lawm vim hais tias Tub yeej hnov hais tias George Floyd nws tau qw hais tias nws ua tsis tau pa lawm, thov kom pab los Tub yeej tsis quav ntsej li. Dhau li ntawd, nyob rau Hennepin County Attorney thiab State Attorney lawv kuj tau hais tias plaub tug tub ceev xwm no lub txim tseem yuav muab tsub kom hnyav ntxiv. Rooj plaub no nyob rau Hennepin County tsev txiav txim plaub ntug tseem yuav muab rub coj los hais rau lub 9 hlis tim 11 xyoo 2020 tom ntej no. Pej xeem nyob rau lub nroog Minneapolis, Minnesota tau sawv tawm tsam txij li lub 8 hli ntuj tim 24 xyoo 2020 los txog rau tam sim no. Cov pej xeem no tau sawv tawm tsam tom qab tub ceev xwm tau tua Jacob Blake nyob rau Kenosha, Wisconsin lub 8 hli ntuj tim 23 xyoo 2020. Raws li Governor Tim Walz tau hais tias cov pej xeem no yeej tseem chim siab txog ntawm txoj kev tau tas sim neej los ntawm George Floyd lub 5 hlis ntuj tim 25 xyoo 2020. Tsis tas li ntawd tam sim no tub ceev xwm tseem tua Jacob Blake nyob rau Kenosha, Wisconsin lawm thiab. Tab sis txoj kev tawm tsam ntawm pej xeem nyob rau lub nroog Minneapolis zaum no tsis yog tias pej xeem yuav mus tsoo vaj tse thiab hlawv kiab khw. Raws li xov xwm tshaj tawm, txoj kev pej xeem tawm tsam zaum no coob leej ntau tus kuj tau raug ntes los ntawm tub ceev xwm. Kev tawm tsam zaum ob nyob rau nroog Minneapolis zaum no, xov xwm social media kuj tau hais tias tub ceev xwm tau tua ib tug txiv neej dub tau tas sim neej nyob rau hauv downtown Minneapolis lub 8 hli ntuj tim 25 xyoo 2020 thaum 6 teev tsaus ntuj. Tab sis tub ceev xwm kuj tawm tuaj hais tias lawv tsis tau tua tus txiv neej no. Thaum lawv hnov phom nrov lawv khiav mus txog ces tus txiv neej no nws yeej tuag lawm. Tsis tas li ntawd tub ceev xwm kuj pom tau los ntawm cov koob thaij nyob rau ib thaj tsam ze ntawm downtown Minneapolis thiab qhia tau meej hais tias yeej yog tus txiv neej no nws tua nws tus kheej xwb. Nyob rau Kenosha, Wisconsin, Jacob Blake 29 xyoos tau raug tua los ntawm tub ceev xwm lub 8 hli ntuj 23 xyoo 2020. Qhov teeb meem tshwm sim hais tias Jacob Blake tau tuaj nrog ob tug poj niam sib cav, tsis paub hais tias leej twg yog tus hu xov tooj rau tub ceev xwm. Thaum tub ceev xwm tuaj txog kuj tsis paub tseeb hais tias lawv sib cav li cas. Tub ceev xwm kuj khoo Jacob Blake los rau hauv nws lub tsheb. Thaum tus txiv neej dub no los qhib nws lub qhov rooj tsheb, tus tub ceev xwm hu ua Rusten Sheskey kuj tau rub Jacob Blake lub tw tsho thiab tua xya phom rau nws lub nrab qaum. Pej xeem tau sawv tawm tsam txij hmo lub 8 hli ntuj tim 23 xyoo 2020 hlawv vaj tse thiab tsheb nyob rau hauv lub nroog Kenosha, Wisconsin. Governor Tony Evers kuj tau ceeb toom txwv kom pej xeem tsis txhob tawm hmo ntuj txij li thaum 7 teev tsaus ntuj mus. Tsis tas li ntawd Governor kuj tau txhij li coob tshaj li ntawm 250 leej National Guard tuaj zov kev thoob plaws rau hauv lub nroog Kenosha. Pej xeem ntau lub xeev tau sawv tawm tsam zaum no uas suav tau hais tias yog zaum ob uas pej xeem sawv tawm tsam nyob rau xyoo 2020 no. Kyle Rittenhouse, 17 xyoo, nyob lub nroog Antioch, Illinois, tsis deb ntawm lub nroog Kenosha, tau tua peb tug pej xeem uas yog cov pej xeem tab tom tawm tsam los ntawm txoj kev tub ceev xwm tua tus tib neeg Jacob Blake nyob rau lub 8 hli ntuj tim 23 xyoo 2020 no. Peb tug tib neeg no ob tug kuj tau tuag lawm, ib tug raug mob. Raws li xov xwm CNN tshaj tawm tam sim no Kyle kuj tseem raug ceev cia nyob rau hauv nkuaj nyob rau Lake County, Illinois, tos yuav muab xa mus rau tsev txiav txim plaub ntug nyob rau lub xeev Wisconsin. Wisconsin yog ib lub xeev ntawm 34 lub xeev uas tau tawm tsab cai kom pej xeem sawv daws siv daim ntaub npog qhov ncauj. Nyob rau lub xeev Wisconsin, Governor Tony Evers tsab cai tshaj tawm lub 7 hli ntuj tim 30 xyoo 2020 kom pej xeem thoob plaws lub xeev Wisconsin yuav tsum coj daim ntaub npog qhov ncauj txij li lub 8 hli ntuj tim 1 xyoo 2020 kom mus txog rau lub 9 hli ntuj tim 28 xyoo 2020. Tab sis lub 8 hli ntuj tim 25 xyoo 2020 no muaj peb tug pej xeem nyob rau hauv lub xeev Wisconsin kuj tau sau ib tsab ntawv mus foob Governor Tony Evers tsab cai hais tias Governor tsis muaj cai yuav khoo pej xeem kom coj daim ntaub npog qhov ncauj, vim hais tias Governor tsis tau kev pom zoo los ntawm Congress. Rooj plaub no tau raug muab xa mus rau tsev txiav txim plaub ntug qib siab nyob rau xeev Wisconsin, tab sis tsev txiav txim plaub ntug tseem tsis tau muab rooj plaub no rub coj los hais. California Governor Gavin Newsom tau tshaj tawm nyob rau hauv conference lub 8 hli ntuj tim 28 xyoo 2020 no hais txog tias yuav ua li cas pej xeem nyob rau hauv lub xeev California thiaj li yuav sib pab tiv thaiv tau tus kab mob COVID-19, vim hais tias tam sim no tseem tsis tau muaj yam tshuaj los tiv thaiv. Nyob rau hauv Governor kuj tau muab cais ua plaub nqis rau cov county thoob plaws xeev California, yog hais tias lub county twg poob rau nqi twg kom cov pej xeem ntawd yuav tsum tau siv txoj cai ntawd nyob rau ntawm lub county ntawd. ua cov nqi lus xws li hais tias ib, yog cov county uas tam sim no tab tom muaj tus kab mob COVID-19 nce siab heev txog li ntawm 87%, uas ib hnub twg lawv kuaj 100 leej twg yuav tsum muaj li ntawm yim leej yav saud cov tau tus kab mob COVID-19 no. Cov county zoo li no lawv yuav tau kaw cov kiab khw xws li khw noj haus, khw haus dej haus cawv, khw ua rau tes txiav plaub hau, tsev teev ntuj thiab movie theater tsis pub ua nyob rau sab hauv tsev. Qhov no pib siv li lub 8 hli ntuj tim 31 xyoo 2020 no mus kom txog li peb lub lim tiam los puas yog tias 21 hnub mam li rov qab ntsuam xyuas. Qhov thib ob, yog cov county uas yeej tseem kis tus kab mob COVID-19 nce siab tab sis cov tib neeg lawv kuaj 100 leej twg muaj txog li ntawm tsib leeg mus rau xya leej yav saud. Cov county no lawv pub qhib cov kiab khw li hais no 25% nyob rau sab hauv tsev, pib tib yam nkaus li lub 8 hli ntuj tim 31 xyoo 2020 no mus kom txog li ob lub lim tiam mam rov qab ntsuam xyuas dua. Qhov thib peb, yog cov county uas kis tus kab mob no, lawv kuaj cov tib neeg 100 leej no muaj txog li ntawm ob leeg mus txog plaub leeg. Cov county no lawv pub qhib cov lag luam xws li hais no yog 50% nyob rau sab hauv tsev. Qhov thib plaub, yog cov county uas lawv kuaj tus kab mob ntawm cov tib neeg los yog cov pej xeem 100 leej no tsuas muaj li ob tug nqis los xwb. Cov county zoo li no, lawv pub qhib cov lag luam xws li hais no nyob rau sab hauv tsev, tab sis kom pej xeem thiab cov tib neeg ua hauj lwm no yuav tsum coj daim ntaub npog qhov ncauj thiab nyob nrug deb li 6 feet raws li tsoom fwv CDC txoj cai. Pej xeem yog hais tias leej twg xav paub kom meej, hu tau rau lub county uas koj nyob ntawd los yog hais tias koj mus rau governor tus website www.covid19.ca.gov. Ntxiv no mus yog xov xwm txawv teb chaws. Nyob rau teb chaws Thaib pej xeem thiab tub ntxhais kawm ntawv coob zuj zus sawv los tawm tsam. Txoj kev tawm tsam no twb pib thaum lub 8 hli ntuj ib nrab los lawm, thiab lawv txoj kev tawm tsam no lawv lub hom phiaj vim lawv tsis txaus siab txog txoj kev tswj hwm los ntawm tus lav thas npas tam sim no. Raws li lawv lub hom phiaj, lawv xav kom tus lav thas npas tam sim no yuav tsum lam tawm thiab mam xaiv tsa dua tus tshiab, thiab tsim tsa dua kev cai tswj hwm tshiab kom ncaj ncees thiab ywj pheej rau pej xeem Thaib. Nyob rau tuam ceeb Bangkok, tub ceev xwm tau caw li 15 leeg tub ntxhais kawm ntawv mus nrog tub ceev xwm tham txog txoj kev tawm tsam no. Tom qab ntawd tub ceev xwm kuj tau tshaj tawm hais tias 15 tug tub ntxhais kawm ntawv no tau raug ntes lawm. Yog li no pej xeem thiab tub ntxhais kawm ntawv coob leej ntau tus tshaj li ntawm 10,000 leej tsis txaus siab thiaj sawv tuaj tawm tsam tsoo laj kab mus rau hauv khaib tub ceev xwm, qw kom tub ceev xwm yuav tsum muab 15 tug tub ntxhais kawm ntawv no tso tawm xwb. Raws li kev tshaj tawm los ntawm xov xwm US News nyob rau tuam ceeb Bangkok lub 8 hli ntuj tim 28 xyoo 2020 no, txoj kev tawm tsam no kuj tsis tau sib tham kom muaj chaw txawb chaw rau. Nyob rau teb chaws Los Tsuas, nyob rau lub xeev Xiav Khuam muaj peb tug ntxhais Hmoob kuj tau ploj lawm txij li lub 8 hli ntuj tim 13 xyoo 2020 los txog rau tam sim no tsev neeg kuj tseem nrhiav tsis tau tau. Raws li peb tug ntxhais Hmoob no muaj lub npe hais tias tus thib ib yog Paj Hawj 17 xyoo, tus thib ob yog Yeeb Yaj 16 xyoo thiab tus thib peb yog Mim Vaj 13 xyoo. Peb tug ntxhais no tau tuaj saib lawv ib tug niam tais nyob rau Phoo Xab Vam, thiab thaum sawv ntxov lawv kuj tau hais tias lawv yuav mus ncig kiab khw, ces cia li tsis pom rov qab los lawm. Raws li tsev neeg kuj tau hais tias ntshe tej zaum peb tug ntxhais no yog raug ntes lawm, raws li kev tshaj tawm los ntawm xov xwm RFA lub 8 hli ntuj tim 27 xyoo 2020 tas los no. Ib tsoom saib sawv daws, zoo siab koj los koom nrog kuv tshaj tawm xov xwm hnub no. Sib ntsib dua.